Guys, balik lagi bersama saya di MC Akibar, dan kali ini saya bakalan mengunboxing Rubik Pyraminx, Yusin Pyraminx maksudnya. Dan ini dia Rubiknya, stikerless, Yusin stikerless. Saya belinya ini dari Rubik murah, tapi ini saya buka dan dapat Rubik stand juga. Fungsi Rubik stand adalah untuk seperti ini nih ya, ketutupan ya, maksud saya gitulah. Oke guys, dan langsung saja kita buka. Ini dia Rubiknya. Mari kita coba. Magnetik ya, magnetik. Corner cuttingnya coba. Oh bagus. Ini maksud salah. Oke, ini magnetik. Kalau kalian bisa dengar, nih ada suara magnetnya. Maaf kalau kameranya jelek, soalnya di sini gelap. Gelap di sini karena lampunya rusak guys. Oke, ini Rubiknya Yusin Pyraminx. Mungkin segitu saja dari saya, dan sampai jumpa di video selanjutnya. Dadah.